Таатта улууһугар быраабы сөпкө тутуһан олоруу туруга уонна инники соруктар диэн аатынан ыытыллыбыт улахан тэрээһиҥҥэ улуус үс көлүөнэ күүстээх аҥара түмүстэ. Бастакы улахан тэрээһин сыалын-соругун ситтэ диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Үтүө киһи үөлэһэ кыымнаах өтөҕө төҥүргэстээх дииллэринии хас биирдии ыал аҕа баһылыга, дьиэ кэргэн нус-хас олоҕун түстээччи, өй-санаа уонна инникигэ үрдүккэ дьулуһуу сирдьитэ диэн санааттан тэриллибит Эр дьон төбүрүөннээн олорон кэпсэтиилэрэ улуус үс көлүөнэ күүстээх аҥардарын түмтэ. Таатта эр дьонун сүбэтин тэрийдибит. Чэ, онон бэйэбит анал былаан быһыытынан салгыы үлэлиэхпит. Ити сүбэ күүс туһайыллыа экономикаҕа, ити күүс туһайыллыа общественнай хамсааһыннар тэнийэллэригэр, тарҕаналларыгар, ити күүс туһайыллыа бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа. Кэпсэтии олох-дьаһах бары хайысхатын хабан ыытылынна. Киһи сэргиирэ тыа сирэ эр дьон илиитигэр баар диэччилэр үгүс буолан биэрдилэр. Үлэ диэн то дьол диибит баттада. Хаамай үлэ миэстэтин таһаарар уонна тобу кырдьык этэргэ сүүһү көрүдэ. Борис Петрович ити наһаа сүрдүк эттэ. Бу күүстээх, уохтаах, өйдөөх, санаалаах киһи бу хотоҥҥо билигин үлэлиир. Онтон кыбыстымыахха наада. Ыччаттар, уолаттар уон үүрбэли борооскуну көрөллөрө буоллар нөҥүө ыһылыгар массыыналарын этилэр. Эптэ хаччы итиннэ сытар. Ити дьоно бэйэлэрин мнениелэрин этэллэрэ үчүгэй баҕайы эбит. Уонна били инники хардыыны көрөллөрө, өтө көрө сатыыллара, уонна уруккуну дьүөрэлээн иһин көрөллөрө киһиэхэ маннык интэриэһи биэрэр. Күн иккис аҥарыгар улуус бары общественноһа кыттыылаах кэпсэтии сүрүннээн быраабы сөпкө тутуһан олорууга туһуланна. Улуус хас биирдии олохтооҕо ыччатын уйгулаах олоҕун тэрийэргэ, сиэрдээхтик оҥостон олороругар, үлэни-хамнаһы туһаайарга соруктар турдулар. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.